Haino hai lamsogo ani YouTube channel o. Tini hinkhe norokni bagwi twi phaijak kha tak borok. Tini khe tak borok kamchwlwi supma, supjak se phunuk sinai, sini nogo sap phaijak naidi. Dara song phaijak. Basi bo tongo iko. Dara hinkhe tak borokni ri subo do. Hinkhe borok rwphanya phaimani ayang hapai khe ang nokno phunuk sinai khe norok. Order khaina khe khaimano. Nokno ang phunuk sinai tabuk. Tak borok. Hinkhe baswi. Dara ni channel bo tongo, bini channel bo thangwi bo nugwi manai norok. Nokno phunuk sinai borok. Bubano subui pai rwphainani phaimani ang nokno phunuknai. Tak borok. Ani channel no kwtal nai tongkhe subscribe khaidi, share khaidi, comment khaina ta pokdi. TV bo naijak kom bo, aboni bagwi. Tamswk kwrak khe khaka bo. Ani dara bwsajwk obo. Khengwi si maliye. Ang rignai ta swngmani, tini swngna hinwi tongmani, iko tangwi swngmaliya norok nukha na. Borok sini nogo phai tongo bati song, wngkha ba tini ang swngmaliya. Swngmani rwnani hinwi tongmani. Tini swngmaliya. Khengwi mankha, iko naidi. Omo school dress choli o do ta iko. Baji tei iko. Kamchwlwi. Khumnani rwngo dara bo. Same to same amang bebak no iko. Norok khumnani hinkhe order khaimano. Salai salai bama. Iko. Ebong omo khe teisa kotor ni, omo khe teisa kotor iko. Ebong kari bai khna iko. Bwswk bang nai iko. Ebong kari iko. Koikhan khna iko, koikhan. Koikhan to khaikhe naidi bo. Ek, dui, tin, char, panch, soi, koikhan. Eta sokida se soi. Sat, at, noi, 10, 11. Koita subui phaina phaikha dukano nai 11. 11, 12, 13, 14. Obo sundre se do tabuk khumpuio. Om hai cholio, yakhilio bo cholio. Mane sini traditional. Chini kan borok rok salsa din duo, Khumpui school o hwnkha hinkhe Monday ni dino, yakhili o hinkhe Thursday da, one yakhili o tongkha. Tabuk choli o chini tak borok. Belai khe mwchang o chini tak borok no kamchwlwi chumkha hinkhe. Gwnadi. Norok order khaini khe khaimano, dara sumna rwngo, bo mangso subui joma rw phaio Dungmali hati o. Omo hai khe subui yapai bo aswk kaham submani nai naidi. Nai naidi. Naidi ko. Ang ani bwsano subrumani ani khe, ang khe omo khe tani do, ang khe eko tak borokni subrumani, ba ma tak kwlai di. Ang naharwi phunukgano ani bwsano bono subrumani, ani bwsano banta bono subrumani. Hi. Hi. Hello. Hi. Yang di siapa deh? Yang di siapa deh? Hi. Hi, khai bai di sin channel no. Obo hwnkhe ang oko cham oboni sugo do khamsa ani bwsarokno. School o thang, chini school o hwnkhe ang khe obo omtwini hinkhe taini hinkhe tehe dam khlai do. Obo khe ang niji tagwi man tongmani ba ang tak borokni no subui rwkha tai ko. Obo bo daran subui rok oro bo bui hai kwbangma ya. Oro kisa kuchuk ya wngwi taini ma rwkha. Bwswk se naithok naithok sing tak borok ulta si ang ulta si. Yapai haman bo naidi sukmani rok iko naisidi. Oro bokorom o hwnkhe kwrak khe rijak iko. Iko yang bwskango khe obo nini rijak iko. O rignai kwrwi da, o rignai gana kangsa hwnkha hinkhe no kisa sodongo, omo hai khe yapri gwnang khe suknani hinkhe iko kangsa iko. Tabuk khe nono ang shirt subui chumani phunuknai do. Obo hinkhe darano subukha ang bokorom gwnang chwlarokni khe ang sumna rwngya kho do. Obo hinkhe tak borokni ang shirt sukmani. Obo khe ang no khum rok khai lai ma rok khai obo ang no khaio. Boni bwswk se naithok naidi tak borok, borok khe. Oro khe khamchangni no ang ri rwkha yapri bo khe iko naidi. Oro bo khamchangni no design khe ri rwkha, hinkhe oro khe kwkhwrang no kisa thepai ri rwkha iko. Bwswk se naithok naidi, obo khe ang sumani do, ang sumna rwngo, hai phano ang hinkhe ri nana rwngya, ri buino ma rarw ta, buino rarw kha hinkhe, bui rai rwkha hinkhe ang bwswk sui mano. Hinkhe ang buino, buini rok raina ha ta, ang suri suri, nogo suchunani hinkhe ang nogo suri tumo. Kwchak kwchak no obo hwnkha hinkhe patlani, ri patlani ang obo hwnwi obo, omo hai khe design khe thepai nakha tei iko shirt. Bwswk se naithok naidi iko. Obo hwnkhe kisa shirt design khe suman do. Ri kisa obo ri shirt barai thangkha, ang kisa bisam kolok ba shirt barawi thangkha, ang nono sugo phuru bara sugo phuru hai. Obo kanwi shirt hwnkhe bwswk se mwchang sundor. Oro chum phuru se ano. Omo hwnkhe kisa shirt bara thangkha do. Omo hai design obo khe. Bisingo kamchwlwi tongmani bagwi naithokya khai wngo. Tak borok obo khe. Oro kamchwlwi nukjak tongmani bagwi. Mwchang mwchang kha sabai khe di. Omo khe iko yak rok hai khe. Omo ako tak borok hwnkhe belai kolom hwnwi ang tak borokno dupsa simi rwkha tei iko obo o ani rignai kosom kwrwi ya, kosom bai set khainani hinwi obo rwmani tei iko. Obo kosom bai set khainani hinwi iko yang yak rok omo hai, omo hai iko ri kisa short hwnka khe norok hai khe bo sugui nai mano do, omo hai khe bo naithogo. Bwswk se naithok khe tak borok ang khe iko khe design ba naithok khe saka ta hwn khe rijak tei. Oboni rignai tongo. Oboni rignai tongo. Aswk no wngsinai norok omo hai kwcham thibarni kamchwlwi rok nangkha hinkhe, waistcoat rok nangkha hinkhe, comment khai sadi, subnai tongo, ani dara bo subo, hinkhe ang subui mano, ang subphano ang khe subya do, ang khe ri ani rini se, ang khe ri takmani se, kinani mang se, hinkhe bono ang subo ta, bo hinkhe ang nangkha hinkhe bono subo ta, hinkhe bo hinkhe dogan rogo joma khaio, bini dogan hinkhe. Bo agi dogan khaimani no pailai ang bo kwcharo yakarwi ma rwkha hinkhe bo ta khe buini dogan ni nahar simi subui tongo tei nai tongdi. Bini channel bo tongo, bo tabuk bini channel o bo upload khainai sukmani rok, ri bahai khe suk naikhe ri bahai khe ra rok phunuknai bo kamchwlwi kaisa ni hinkhe bwswk meter ri rok nang bo phunuknai. Bini channel ni mung hinkhe, bini channel mung sala da bisa. PR Debbarma hinwi norok search khai naidi, kwtal siko bini channel, subscribe si kwrwi kho norok kisa chuba bai di bono. Aswk no wngsinai. Malai phinai tei kaisa ri songphuru norok bai baksa, tini khe aswk no wngsinai.